Escúchame despacio. La fe adulta no necesita anunciarse, no grita, no presume, no compite. La fe adulta se nota en cómo hablas cuando estás cansado, en cómo reaccionas cuando nadie te ve, en cómo sigues haciendo lo correcto, aunque no haya aplausos. Jesús nunca buscó ruido, buscó corazones fieles. La fe madura no se mide por lo que dices, sino por lo que sostienes. Cuando la vida pesa, si hoy tu fe es silenciosa, no está débil, está creciendo. Amén.